Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé foriyar zérfuain loi, foriyar beçiyain loi 5 minit, 10 minitor arzu furaibólla bóliyoré ziyán niki tuáñra ham goróya. E moóic íine eçé fotór mazé dekódde, itar nam óilde Muhammod Rocid, bafor nam óilde Sidik, 30 bosór. Itar hóbor yián zodi tuáñra fúnodde óile Malaysiar mazé zetará asó, ar kamara golile hoóle bak nodibó ar tuáñrar. Háir bái, einol onorálla Malaysiar mazé zetará asó, ítarallá bicí óile bicí zoruri hóbor aziyar gán. Kiyólla hoódde óile, hoccá hale ziyól góliyoré, burá hale dadar thaimor mazé neela noforé fán 5 minit, 10 minitor kúcilla bóli. Aziya tarík óilde 24 tarík, 9 mac, 2024, din óilde cúkkurbar. Ziyán niki onoráre aññí hóbor buzái didde asé, yián goto haliya ratiya Malaysiar hóbor mazé pablic óiye dé, Malaysiar hár uggúa hóbor mazé aiccé yián, goto haliya 23 taríkor din ratiya nelaiyé, aziya 24 taríkor din onoráre aññí buzái didde. Tobe einol hóbor yián óilde Malaysiar Kelantanor ziyán niki Kota Baru asé dé asé, Kota Baruttú pablic óiye dé endilla hóbor. Malaysiar Kelantanor Kota Barur ziyán niki kut asé, mahkama sekcon asé, mahkama sekconottú hóbor yián pablic óiye dé, eçé hóbor mazé lekédde foóila cúruttu goto haliya cómbaror din eçé fotór mazé zibá niki morotfua dekódde asé, ibáre kuthot tulí baade 24 bosór ziyólor hókum baade sairgúa betor bari mari giya ziyólor mazé hundorái beraibá karungor, iín hókum funaiyé en hoiyére hóboror mazé leikké. Eçé zibá niki morotfua dekódde asé, ibá óilde asól Bormár decóitta. Buijjó niya? Toi ibáre kuthor mazé tuillé, kuthot tulí baade ibár hosúri ziyán asé yián foriyóre fúnaiyé, hosúri ki de tolottú aibó. Toi hosúri ziyán asé yián fori zehón fúnaiyé ibáre, ibáye kobul háiye. Ibár hosúri ki? Endilla uggúa gura nojowan maiyafuare burai goijjé dé, rep goijjé dé, molai hotár mazé hoitó sailé rogól goijjé dé. Buijjó niya? Toi étalla bóliyoré ite burai gorónor zoriya maiyafua zibá asé dé asé, íbar feçor mazé dairek bacca feçot óiye. Toi yián ite nize kobul háiye. Aññí dóriyoré hoóidde bái, einol sáf gorí buzí faribólla. Aijja 24 bosór ziyólor hókum ká fúnaiyé hon kes yián. Buijjó né, ze ze zuban buzó, é zubanot buzí faribólla aññí nam dóriyoré hoóide, ham yiánottú basi faró fán. Buijjó né, uggúa maiyafuare burai goijjé dé, yiánor zoriya maiyafuar feçor mazé bacca feçot óiye. Te kuthor mazé hosúri ziyán asé yián ite nize baze kobul háiye. Kobul háiye dé yiánolla bóliyoré 24 bosór ziyólor hókum sairgúa betor bari fúnaiyé. Toi itar uore ziín niki hókum fúnaiyé dé asé, íba óilde kuthor zibá niki joc hoilé hoó, hákim hoilé hoó, zibár nam óilde Zulkifli Abdullah hoiyére íbar torfóttu, ibár uore hókum fúnaiyé dé, ar zibá morotfua dekódde asé, ítar nam óilde Muhammod Rocid, bafor nam óilde Sidik, boc óilde 30 bosór. Buijjó né ziya? Toi yar baade ite ze uggúa maiyafuare burai goijjé dé asé, buijjó né? Yián óilde goto guzori giyé dé bosóror, mani 2023-or Novembor macor mazé goijjé, yar baade soledde bosór ibár mazé Eprilor mazé goijjé, mani hobar goijjé yián dóri no hoó, mani burai goijjé dé yián hoiyé dé eçé buijjó niya? Goto bosór Novemboror mazé, yar baade soledde bosór ibár Eprilor mazé. Ar zibá niki burai goijjé dé maiyafua asé, maiyafua íbar boc óilde 16 bosór 2 mac dóriyoré eçé hoiyé dé asé. Ar zibá niki morotfua asé dé asé, íte maiyafua íbaré ziín niki burai goijjé dé asé, íin endilla raitor 8 baze endilla uggúa kamara, mani gúnza dé kamarar mazé goijjé. Yar baade ar ziyán niki edres asé dé asé, yián óilde Jalan Gunung 22-or mazé. Ziyán niki Kelantanor mazé Kota Barur dháke dháke 22 hoiyére asé, rastar edres óilde Jalan Gunung, baade góror zibár nombor asé dé asé, íbar nombor sórai nile ekkán góror mazé táke dé, yiáno eçé dóriyoré hoiyé dé asé. Toi yar baade ítar uore ziyán niki íte hosúri goijjé dé asé, yián óilde Malaysiar kanun mutafe sekcon 307(1) kanun keseksan zibá asé, íba loiyóre ítar uore endilla 20 bosór háñsa háñsi ziyólor hókum baade betor bari. Yar baade aró tolottú leikké dé kessú mani dithel hoiyé dé asé, mani ítara ziyán mamala hoiyé dé asé yiánor babote. Morotfua ite ze uggúa maiyafuare burai goijjé dé asé uá, maiyafua íbattú bóle soledde Septembor macor 1 taríkor din raitor 11:30 baze fet hoórai uiththé. Fet hoórai uiththé ar maiyafua íbaye íbar maaré zaiyóre hoiyé goi dé, "Amá añáttu fet hoórar," en hoiyóre bóle maaré hoiyé. Te zehón fet hoórar hoiyé, maye ki goijjé, fua íbar zérfuaré loi baade, ziyán niki Pringat asé dé asé, mani Gunungor dháke, 22-or dháke, ziyán niki Pringat hoiyóre zagar nam, eriya farar nam hoilé hoó, yiánor mazé endilla ekkán kilinikor mazé giyé. Buijjó né ziya? Kilinikor mazé zai baade mani sek goijjé, maiyafua zibá asé de asé, íbattú fet keénlla hoórar de yían. Zehón fet hoóranor wajá ziyán asé, yían dhaktore sek gorí saiyé bóle, sek gorí saár mazé endilla maiyafuattú bacca feçot óiye de yían luwat faiyé. Te 16 bosóijja maiyafua íbattú zehón bacca feçot óiye, yar baade dhaktoror torfóttu bála goríyoré sken goijjé, íbattú bacca zibá asé de asé, íba ho mac ho sátta hísafe óiye de hísafe yían sek gorí saiyé. Te íbar bacca zibá asé de asé, íba feçor bútore sek gorí saiyér ar bóle goni goniyoré 21 sátta hañsé hañsé bacca íba, íbattú feçot óiye de etodin óiye. 21 sátta e hoddé hoilé 5 macor uore óigiyoi goi bacca zibá asé de asé íbar feçor mazé, íbattú feçot óiye de yían. Te yar baade yían zani baade kilinikor mazé maiyafua íbaré endilla mani ki nohó Malaysiar Kelantanor ziyán niki bor hospital asé de asé Kota Barur mazé, hospitalor nam óilde Hospital Raja Perempuan Zainab Dua hoiyóre ziyán niki asé, yíanor mazé foóñsaiyóre íbar uore mani ki nohó aró tahakikat zibá asé de asé íba konform goríyoré riport ziyán asé de asé yían fulicor hañsé foóñsai diyé. Yáni Septembor macor raitor 1 tarikor din eriya, buijjó né, raitor 11:30 baze mamala óiye. Tarfor din 2 tarikor din kes ziyán asé de asé fulicor hañsé giyé de eriya. Te fulicor torfóttu zai baade ze morotfuaye maiyafua íbaré burai goijjé de asé, e morotfua ítare tarfor din yáni 2 tarikor din giraftar goijjé, en hoiyóre eçé hóboror mazé likké. Yar baade giraftar gorí baade morotfua zibá asé de asé ítare Malaysiar kuthor mazé foóñsai diyé. Kuthor mazé foóñsai di baade mani goto haliya eriya. Te kuthor mazé íte ziín niki onoráre aññí fura detail kaháni hoiyí de asé, íin bekkún zibá niki juru bahasa asé, mani hotá buzai doiya asé de asé, hotá buzaiyaré estemal gorí baade kuthor hákimor muúntu hotá íin buzai diyé, mani baçir mazé hoitó saá de hoddé hoilé, endilla fólona maiyafua, 16 bosór 2 maicca maiyafua íbaré, endilla goto guzori giyé de bosóror Novembor macor mazé de, soledde bosór íbar Epril macor mazé raitor 8 baze, endilla fólana Jalan Gunung baccór mazé maiyafua íbaré burai goijjó de tui yían óine en hoiyóre mani fori fúnaiye. Te baade morotfua íte nize yó mani kobul háiye íte goijjé de yían. Te yían zani baade kuthor hákimor torfóttu mani hókum zibá asé de asé íba fúnaiye duwa, mani ítar uore diyán alok alok mamala. Ekkán óilde burai goijjé de yían loiyóre, yar baade arekkán kes óilde siriyes, ze maiyafuaré íte burai gorónor zoriya maiyafua íbar feçor mazé kotat bacca óigiyoi goi. Mani buijjó niya? Yíanolla bóliyoré endilla kuthor hákimor torfóttu ítar hañsé endilla 24 bosór ziyólor hókum, endilla sairgúa ziyólor mazé betor mari mari hoódde íin fúnaiye de en hoiyóre eçé hóboror mazé likké. Toi eçé aññí onoráre arekkán sáf goríyoré zanai dito saidé báinol. Eçé zibá morotfua asé de asé, íte orijinal Bormar decitta yían dóriyoré hoiyé. Namó Muhammod Rocid, bafor nam óilde Siddik, boc óilde 30 bosór, yíano dóriyoré hoiyé. Íte ze maiyafuaré burai goijjé de asé, maiyafua íba hon decitta, hon koum, hon zat, ki de yían dóriyoré nohó. Buzí faijjó niya? Yar baade arekkán hotá onoráre aññí zanai dibolla saidé, kiyán hoddé hoilé, eçé morotfua zibá asé, íte maiyafua íbaré ziín niki burai goijjé de asé, maiyafua íba loiyóre, íte loiyóre muhábbot goríto ekzonor loi ekzone. Yíano onorá buzí eçé hóboror mazé hoiyé de asé uá. Mani ekzonore ekzone fosón goré de endilla, yáni duní zonor morzi loiyóre burai ziyán asé de asé, yían óiye endilla buzá zar. Buijjó niya? Toi lekin kuthor mazé uiththé de hoddé hoilé, itará duní zonor morzi óileyo, itará biya cádi goijjé de endilla beça beçi no. Maiyafua zibá asé de asé, íba hom boicór maiyafua, ar maiyafua íbaré íte ze burai goijjé de asé, burai gorónor zoriya komotat 5 macor uore uore bacca feçot óigiyoi goi. Buijjó niya? Toi yíanor zoriya itará aziya kuthottu yían fúnai diya. Hás goríyoré báinol endilla mamala ziín niki asé de asé, endilla yían no. Aññí nize añárar nizor koum Malaysiar Kelantanor mazé endilla yar age diyán hañsé hañsé kuthor mazé kes óiye de mamala. Buijjó niya? Maiyafuain ziín niki asé de asé, íin aññí hon decitta hon koum dóriyoré nohoóir, lekin koum ziín niki asé de asé, íin añárar orijinal koum añárar uá. Eçé fotór mazé dekódde itar babote hoóidde no, endilla diyán mamala óilde yar age kuthor torfóttu añáre juru bahasa hísafe logilde ze zar mazé koum morotfua óilde añárar uá, maiyafua íba hon koum hon zat aññí dóriyoré nohoóir, ekzon loi ekzone muhábbot goríto. Buijjó niya? Kamarat goillé kúci adai, kúci furai de eriya, kúci furonor zoriya bacca feçot óigiyoi goi. Buijjó né? Toi ítarattún aziya ho bosór ziyólor hókum fúnai, ekzonore 25 bosór, ar ekzonore 15 bosór endilla fúnai de asé already yar age. Buijjó niya? Te háir íkka aññí nozair, Koum añárar gínottú Allar bazi zibá asé dé asé, íba bicí asé. Allar bazi hoilé saiyó, át no, tolor át zibá asé dé asé, íbari. Buijjó né, maiyafua uggúa faile mottor toratori, buijjó né, gorí féle. Buzó to, foriyar zerfua uggúa loi muhábbot goré, biya cádi goríbolla intezar nogoré. Buijjó né, eddurór mazé cótan façiyoré gorí félor 5 minit, 10 minitor kúci furaibólla. Toi mamala yían zudi siriyas hísafe endila ódde hoddé hoilé, buijjó né, yá ite 30 bosóijja ziyólor mazé zaibó, ziyólottú neelibó dé thaimor mazé 54 bosór óibo ítar boc. Buijjó né, koñtat burá háli neelibó dé eri. Buijjó né, ekká gorí kessú thaimor kúcilla bóliyoré aziya hoto boro golti gorí félaiye, étalla bóliyoré Malaysiar mazé endila bicí dahá za, foriyar zerfua loi dáiyoré tuáñra burai goró dé, bicí kes ókkol aññí nize buzái di asé, onorá hoi faro. Ar kessúye ar zonor beçiyain loi dógoi di asó, ar kessúye foriyar gura gara zerfua hudun loi loiyóre zagói di asó. Toi Malaysia dec yíanor mazé endila ziín niki burair maiyafuaindór izzot loi kéla dé kes zibá asé, íba zudi bazé dén hoddé hoilé, ek komotat endila zagói diya, hoicca hále zaiba ziyólot, burá hále neeliyóre aibá. Étalla zibár niki burai gorár adot hásilot asé dé asé, honó uggúa maiyafuaré biya cádi sóra, neká sóra, buijjó né, háram gorí félogói. E bídiyo hás gorí bái inol hár uggúa Malaysiar mazé asé dé Ruáingar hañsé onorá foóñsaiba. Hár uggúa nojuwan ók, biya ta beçiyola beçain ók. Buijjó né? Kiyólla cótani iín nojuwan fuain diye goré, beçiyola beçain diye goré dé Malaysiat bicí luwat faa za. Ekzonor beçi loi arekzone goró, yáto arekzonor uggúa nojuwan gura zerfua loiyóre goró dé endila bicí dahá za. Étalla burai hoóde yían neká sóra, biya sóra honódin nogoríba, honó uggúa maiyafuar izzot loi nokélaiba. Morotfua zibá asé, íba Bormár decítte en hoiyé dé, buijjó né?